háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 5 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú Rohingyar hóbor, ar kessú murubbi ókkol information loiyóre, kessú Arkanor hálotor hóbor loiyóre onorár muúntu házir. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé hoiyúm de, añára Rohingya cóño miliyóre kessú Bangladecítte ódde endilla, Indiyar mazé asé de endilla Musolman ókkolóre Bangladecí ódde Rohingya taráre milaiyóre Indiyattu niyala dibolla, héndilla dóri faille ziyól dibolla kessú Indiyar hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla dahá zar. Hás gorí añára Rohingya zinnín Indiyar mazé refuji hísafe asé, iínoré ekkán aros goijjúm de, meherbani gorí onoráre yar age ageyó beci bar hoiyé de asé. Mani faille Indiyattu neile aizogói no faródde surotor uore nizor gaare beci sólibolla kucíc goríba. Baade yó endilla thaimor mazé kiyólla onoráre héndilla dóribolla elan goijjé héen hoilé, añára Rohingya óite ar héndilla Bangladecí óite arekkán decór mazé tákon héen hoilé, yíanor zendilla kanun lo asé, endilla mozin sola foré. Tóile añárattu ohónor mazé Kurbani Id foóñiccé goi. Zettór mazé yíanottún bicí bare Kurbani Id foribó, tóile onoráttun endilla gorí táa foribó, tarár kanune zendilla loi héndilla. Onorá to añára de tái no faijjúm kiyá? Añárattún goru gusto háa foré, Indiyar mazé ohón hoziya solodde muthé goru zogorá no faribó, goru gusto hái no faribó, ei yián loiyóre. Hás gorí añára Rohingya zatire óddon Indiyar mazé dei no faredde niyala dibo hoódde ódde muthé goru gusto há de yíanolla. Onoráre buzáibolla saidde, meherbani gorí tuáñra Indiyar mazé asó zettór mazé tarár kanune nolode kanunor hélaf honó ekkán ham no goríba, ze decót ze asó, ze decór hálot zendilla, kanun zendilla, endilla mozin soliba. Hás gorí Indiyar mazé asó de Rohingya ókkol beci úñciyar, onoráre dóri noóile ziyól dibo, noóile ódde Bangladecór mazé foóñsai dibo. Acá gorídde onorá nizoré nize sóli tákiba. Tóile hotá yián barit fura di eddúr ma acá gorí yián buzí faijjó. Tóile yehón hoiyúm de Arkanor hálot. Arkanor mazé zennín añára Rohingya ókkol asé, iínoré yó honó kurban goittó noder Mog bagi ókkolé. Kintu zennín añára Rohingya dalal ókkol Mog bagir fokké hotá hoóde asé, etarár di ki hoóbar, kurban gorí farir héen hoóbar. Añára Arkanor bútottun endilla keliyar sáf sáf hóbor loiyí de, honó farar mazé, honó destríkor mazé, honó thaunor mazé kurban goittó noder, Mog bagi ókkolé sórasóri hoói diyé, tuáñra kurban gorí no faribá. Tuáñra zennín goríba, héndilla goru zogorá besibó, ukkóra ókkolé goru zogorá dibó, tuáñra thiañ di kini loibá, hái faribá, eddúr. Nize baze kurban gorí gorí 6 mac bañdí soli no faribá, yián tuáñrar dec no. Tuáñrattu zodi ke kurban gorá foredde óile, tuáñrattu zodi ke endilla tuáñrar dórmo falon gorá foredde óile, tuáñra Bangladecór hékule zaiyóre gorógoi, tuáñrare sórasóri Bangladecór mazé foóñsai diyum. Iín hoódde hon tará, hás gorí Mog bagiye no. Mog bagiye hoó badde Rohingyar di. Rohingya zenín ókcori mu ukkóra ókkol asé, etará hoódde. Héndilla añára beci bidibi ókkol lot fair. Mog bagir fokké hotá hoói ókkol, alem ulama ókkol, kuruta gat diya ókkol, Arkanor bútottun. Iínor berudde hotá no hoóir, kintu añárattun uán buzá foribó de, hás gorí Bangladecót asó de Rohingya óite ar decór baár gorí oinno oinno decór mazé asó de Rohingya óite onorá endilla buzó, Arkanor bútore ziín asé iín ekká cánti asé falla na, étara beci ocánti bade Mogor dahádde cánti. Onorá kontrek goró de, onorá zugazug asó de, zenín Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir tabbe ókkol, Mog bagir gáñçit táke ói ókkol, Rohingyare zulum gorí ókkol, tuáñra zugazug goró de, tále Arkanore cánti de lager. Arkanor bútore ziín Rohingya asé, iínoré cánti der héen hoór hon tará, zetará Mog bagir bútore asé hétará. Añára kúlasa buzí saidde, Arkanor bútore honó kiyé cánti nái. Tará Islam dórmo nogoillé tará borabor cántit. Na nuáz fora noforer, na ruza dóra noforer, na honókkada miting gorí ham gorá noforer, na kurban gorá noforer, na honókkada Islam dórmo zodi nogorér héen goillé tará Mogolla gom. Eén óile Moge ziyán saiyé, Hom thaimor bútore tará ziín Arkanor bútore Ruáingga tákibo, iínoré tará dórmor mazé far gorá félaibo. Hañ, rait yían lof fazar, bec issá elómdar fuain óite, héndilla alem uluma Arobi honnán óite, iín óite beggún ela asté asté Bouddo dórmor mazé fare zar goddé héndilla yó dahá zar. Bouddo dórmor mazé añí fara giyói goi hoó no foribó, solasol tarár, táke de tarár fúañti, táke de kiyangot, hát de kiyangot, toi fottí ekkán zodi ki tarár fúañti gorí farer héen hoilé, añárattú Islam dórmo héen hoi taráre mani luwa no forer. Ehón de asé Arkanor mazé zennín añárar Ruáingga asé, mozlum, zennín niroc, elóm nái, héndilla fuzi ain nái, héndilla niroccúnoré une zulúm gorí gorí hár, ze tará túramura elóm foijjé, hokkán mokkada Bormade zane, etará di añárar Ruáingga zatire zulúm gorábar. Acá gorí de onorá Arkanor hálotor yó buzí faijjó, Ruáinggare zulúm gorér Moge ar Ruáingga Mog asé de hétara. Tóile aiyí, ehón agottún aññí kessú no hoiyúm, aññí hoibár agottún uggúa murubbi sáfor hotáre onorár muúntu tulí dóriyoum. Añárar murubbi sáfor hotágan fúrai baade kessú Bangladecór bódhari lekar baabute hotá hoiyúm. Acá gorí de onorá dukké cúkke aziyar bidiyó gán fúra foijjonto fúni zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam duniyar kuna bukuna Rohingya zati báiyain boinain, duniyar uore onnaiye Rohingya koumore hótom gorí féler. Rohingya koumor bútottu hone Rohingya koumore hótom gorí féler, hone de asé Rohingya koumore dóngco gorí féler. Galor abasottu onora buzí faribá. Hodún manúic asé de, aññí elómdar, aññí mastor, hé? Uggúa asaccá gorur eddur de ahol nái, demak nái. Hodún elómdar manúic, elómdar kualai, aññí mastor, aññí buzí, buzí óiya beci. En hoi hoi, ehón mazé gal baijjai baijjai Rohingya koumore boro hótom gorí félaiye. Koum no, koumor dec foijjonto hótom gorí félaiye. Koumor de asé nam nicán no tákan de asé duniyar uore. Endilla gorí félaiye, gorát asé. Yar báiyain, en asaccá gorur demak loiyóre tará elómdar kualar, mastor kualar. Buijjó né? Kazi koke ABCD uggúa goru sora de fuaiyó zane. Eddur elóm loiyóre tará de asé boro dhoóñr uggúa mastor elómdar kualar. Buijjó né báiyain? Mone zai mone hoi goru mara abas di di koumore boro dóngco gorí félaiye, koumore boro hótom gorí félaiye. Buijjó né? Ekkán hotá hoóir. E goru mara elómdar ine hoódde, Bormar hókumotor political loi, Borma koumor pablikor political loi bóle ham gorí za foribó. Aijja 75 80 bosór foijjonto tuáñrattú Mog Bormar political buijjá no óde né? Hé? 80 bosór, 75 bosór foijjonto Borma pablikor de, Borma koumor, Mog Bormar political buijjá no óde né? Aijjó hín buzá foredde. Hé? Bormar pablikor, Bormar hókumotor, Mog Bormar de political buzíre ki gorá foribó de yían gorí gel diba honnúa? Hafez Ataullah, Abu Ammar Jununi. Zane? Rait yián. Borma pablikor political, Bormar hókumotor political, Mog Bormar political, hín buzíre ki gorá foribó de yían, hé? Gorí gel diba honnúa? Hafez Ataullah, Abu Ammar Jununi. Rait yián. Zane? E asaccá goru mara bolot. Elómdar kualai kualai, mastor kualai kualai. Tará hoódde Bormar political, pablikor political buzíyore ham gorá foribó. 75 bosór, 80 bosór foijjonto tará táikke buijjá no ódde né? Hé? 1942 or mazé Uñso haçi haçi Abakor dhálar mazé háñddi thal gorí félaiye de, Rohingyar háñddi thal. Toóu aijjó political buijjá no ódde né tuáñrattú? 1978 or mazé koumor dhon doulot dóngco gorí koumot asé, Naga man saik lagai diyóre de asé koumore góttu neelai, koumor dhon sompotti hótom gorí, fura koumore de asé 50 bosór hímmikka tolat félai di, hé? Koum beggún de asé mojbur Bangladecor mazé refugee bana goi foijjil de. Hé? Aijjó Bormar political, public political Bormar aijjó buijjó no óne? Hé? Házar házar maa boin foñte kañçe gorí mori giyé goi. Kemor mazé házar házar mori giyé goi. Hé? Mog Borma, e Borma hókumote Naga man saik lagai diyóre. Aijjó political buijjó no óne? Hé? 91, 92 mazé maincór dhon doulot, zaga zobin, abase fonai hári loi féler, koumor fecái lati marer, koumottu mojbure Bangladecor mazé aijja goi faijje. Hé? Aijja political, Bormar publicor political, Bormar hókumotor political, aijja buijjó no de. Elomdar kualot ditar ar hoitte. Aijja buijjó no. 2016-17 mazé mara foijjé kiyólla? Aijja buijjó no. Bormar hókumotor, Bormar publicor political aijja buijjó no. Endilla bolot mara hotá hoi koumore. Saf dóngco gorí félai diyé fara. 2012 mazé Borma hókumot hátiyar loi tiya gorai, tiya táki Mogore lamba dóre. Há? Aijja mazé gusso gorí kurai, kurai félai diyé, kura kura masum bacca ókkol tolottu onjona diyé, ottu siyar diyé de. Há? Aijja tolottu Borma hókumotor, Borma publicor political buijjó no de na. Há? Borma hókumotor, Bormar publicor political mozin buzi buzi ham gora foribo hoódde. Onna gora foribo de. Borma hókumotor, Borma publicor political buzi buzi ham gora foribo hoódde. Elomdar inore hoódde. Tel tul diyére fun uddá diba de na. Há? Borma hókumotor political, Bormar publicor political buzire ham gora, onna gora foribo de beggúnottu. Hafez Ataullah Abu Ammar Junani ziyán goijjé, beggúnottu yián gora foribo de. Aijja Borma political buzódde né? Tuáñra hoto mastor kualai, elomdar kualai. Endilla goru marha, bolot marha hotá hoi koumore dóngco, dóngco gorí félaiyo. Aijja foijjonto rasta ibar mazé tuáñra asó. Buijjó né? Allah taala hácorot de geçi sai dóri jahannam mazé mut gorí félaibo tuáñra endilla maincóre. Tuáñrar hotá fúnile añárattu gal uçáre, tuáñrar public añára asé Rohingya koum hísabe, Rohingya zati hísabe. Tuáñrar hotá fúnile añárar gal uçáre uçé, buijjó né? Tuáñrar asé, aijja Rohingya koum de. Oinno koum óito tuáñrar basi basi nelai. Fúnile goitte tuáñra buzó goi. Buijjó né? Keén somojdar óiye de, keén demak óiye de, keén elomdar óiye de tuáñra? Hotá hoódde koum loi raháre né? Há? 1942 ot hísab gorí aiyó sai. Aijja buijjó no de Bormar political? Há? Aijja buijjó no de né? Bormar political, publicor political buzire ham honnán gora fore de yián goijjíl de ibá honnán? Hafez Ataullah Abu Ammar Junani. Buijjó né? Tuáñra de asé, tuáñra hoto endilla. Asé, icca goru marha, elomdar kualai, gal baijja baijja de asé, hók ham mananor mazé goitte no zade, hók ham mananor mumkin zaite no zade, tuáñra endilla nastikor zoriya. Buijjó né? Añí uggwá Rohingya hísabe, añí uggwá Rohingyar koum hísabe, hotá iín hók hotá hoi za gorér de, buijjó né? Hóbordar, koum last giyé goi, last time giyé goi, koum hótom giyé goi. Eçé abbar tuáñra de asé elomdar kualai, há? Baiyañci kualai, beci buzó iye kualai. Gollot basi na no fúnibar no diba iín, tuáñrare mana gora zar. Koum de last giyé goi. Buijjó né? Koum loiyóre kettali nan no goijjé. E hotá hoiyum. Fura koumottú buzá foribó. Borma hókumotor political, Bormar zeto dhoilla public asé, Borma óite Cangkai Cangkai, Mog, Rakáin, beggúnor political, iín buzíyore ham gorí accíl de honnán? Abu Ammar Ataullah, Abu Ammar Junani. Fura koumottú ham yián gora foitto de. Eçé ar honó political nái Rohingya koumottú. Tibil tok 75, 80 bosór foijjonto gorí saila. Há? 80, 90 bosór foijjonto buzái saila. Tibil tok gorí saila, eén gorí saila, oón gorí saila. Tuáñra ki goijjé lastottu? Tuáñra endilla goru suda abasor zoriya koumore lastottu genocide goijjé. Buijjó né? 2012 mazé honnán accíl de? Abu Ammar Junani accíl de né? 1942 mazé Abu Ammar Junani accíl de né? Há? 78 mazé Abu Ammar Junani accíl de né? Há? 91, 92 mazé Abu Ammar accíl de né? Há? Yá buijjó no, Bormar political, Bormar publicor political, yá buijjó no. Kofi Annan accíl de, yá Kofi Annan añára no sai, no sai. Há? Kolare no sai. Eén hoi hoi Moge funor mazé, gí mazé, funor mazé tel di accíl de. Óra giyé de né? Há? Political no buzó de né? Aijja political buzíyore ham gora fori, political buzíyore ham gora fori. Ki goró de political buzíyore? Funot diya dawat diri. To biyadi buli maf gorí diyo bái, hók hotá hoité mesal di, hoó de mesal ikká diya hoó de yián. Buijjó né? Ín bóle elomdar bóliya. Ín bóle baiyañci bóliya. Ín bóle somojdar bóliya, ín bóle buzóiya bóliya. Há? Sá gorí koumore dóngco gorí bere rasta thóta tuwa gorí diya tuáñra. Bái, fura koum. E hotá gín buzó goi. Zeto dhoilla political Bormar de Borma hukumot de Bormar public or. Iín zuab óilde ekkán, eçé ar hono political nai. Rohingya to eçé ar hono kissú nai. Ekkán moron de moron. E hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onora ze abas sán fúinno, yián har mutalek hoiyé de, yiáno buijjó de óibo kiyá, añí giyó de haliya, héilla Iliyasor hotá ekkán fúnailam de, ítare hoiyé diya. Ze tará Bormar politic loiyóre aijjó báfa sinta gorér, Bormar politic loi soler buli hoór, tarár maa boin laga de yián no hoór. Hó, tará politic loi ki goijjé de? Óto añárar murubbi ókkole hoi aiyé de, onorare fúnai diya. Muthá añí hoiddé no. Añí de giyó de haliyar video mazé kúb cúndor gorí bana diyé, tel doli diyé, komatoma tarár maar giyat don. Añárar murubbi ókkole yó hotá híanoré tuli dórer. Politic loi ham gorédde bóle. Politic ki? Aijjó ken politic? Ya maron ba moron. Yián óilde politic. Añára Ruáingga zatir bútottún Abu Ammar Jununiye buijjé de politic héndilla. Hén insane eggúa fuain no óibo, hén maye eggúa fuain no óibo. Politic hoóde marar lamat, héngori marar thaim aiccé, héngori maijjé de Abu Ammare. Tuáñra politic ki zano de? Ó Ruáingga zati ókkol, elómdar kualar de hétara politic buzé de, Bormar lol loi soledde bóle. Bormar lol loi tuáñrar mukke hoór hoóde, añára Bormar lol loi soledde, Bormar kanun loi soledde, tuáñra no ki añárar koumore zulum goró de, zulum goijjó de? Tuáñra ki politic zano de? Politic ki buzó de tuáñra? Politic buzó de, tuáñrar mar hoór de kúli boi ela koume. Ze tará lidar kualaire koum beccó ya besor, tuáñrar mar hoór de kúli boi Ruáingga zatiye. Ar sai no táikkum. Ar bordac no goijjum. Tuáñra etókkal 1942 baade lóti lidar activist ókkole añárar maa boinaindóre zena goijjó né, zulum goijjó né, añára yala tuáñrar bidi guri guri zulum goijjí tuáñrar mare. Añárar hotá endilla sorasori hotá. Añára e bodola loiyum ela. Añárar hátiyar doijja báinde Moge zulum goijjé de hínor bodola lor, añára social media ma aire Ruáingga zati ókkole añárar Ruáingga zatire zulum goijjé de hínor bodola añára loiyum. Keén hoó murubbi ókkol bái boináin, acá gorí onorá yó añárar murubbi sáfor hotáganoré yó kiliyar óiye buzí faijjó. Tóile ehón hoiyúm de, Bangladecór odde Arkanor border saidor mazé zennán ehón gótona soler, yíanor mutalek añí giyói de háliya yó bidiyó daháile yó onoráre bec lamba hotá hoi no fari de, bidiyó lamba gilgói de hétalla aziya kissú hotá hoiyúm de. Zennán border elakar mazé mamela soler, mute endilla border e tombur hín tulóti uri eçé de boinna e matá aiyé foijjonto, Tennaf aiyé foijjonto, border elaka hín Bangladecór hékule zeddúr moral lain faiyé, iínor mazé házar házar main ókkol gañraiyé Mog bagi ókkole. Yíanor uddecco ki? Yían añárattún fottí ekzonottú, Ruáingga zatittú óite ar Bangladecíttattú óite fottí ekzonottún báfa foribó. Kiyá tará de Arkanor hékule, tará Bangladecór hékule aikkálla héndilla bom ókkol gañrer gái. Etará thaim las ógiyé goi. Keén las ógiyé héen hoilé, Arkan Armi zennúa Mog bagi asé, etará zibonor mazé Bormar hókumot loi rin nain gorí nofaribó, Bormar hókumote taráre dóngco gorí félaibo edoror mazé. Yían Mog bagi ókkole buzí faijjé. Mog bagi ókkole yían buzí fari yá tarár monor mazé tháijje de Bangladecór hókumot beci durbol. Kiyá? Bangladecór hókumote de yala Mog bagi ókkolore sóida goré, somman goré, bukot loi, maa boin lagai der, héndilla ógiyé goi. Bangladecór hókumot loi, Mog bagi loi, hóñdi bonjamai háñla bonai dólikka ógiyé goi. Yíanoré buzí fari Mog bagi ókkole yala dhaáre Bangladec kobza goríbar thaim foóñse gái. Bangladecór hékule bom garer, Bangladecór hékule tará azazir dinoré falon gorér, Bangladecór hékule átiyar estemal gorér, Bangladecór hékule trenin der, Bangladecór hékule tará héstan ókkol loiyé. Yíanottún añára kulahál buzí fari de, Mog bagi ókkole yala Arkanottú zettór zagaré kobza goijjé buli hoór, ya Bangladecór Sottogramoré yó kobza goríbolla thaim foóñse gái. Bangladecór hókumot ar pablik úciyar, beci úciyar. Tuáñrattú zaga híyan nizamor sáte defala foribó Mog bagire, zodi ke tuáñra héndilla fil lagai táikko de óile. Mum do. Zendilla tuáñra gana gaiyó, ganar mazé hoiyó, 1 inci meçi yó añára honókiyóre nodiyúm héen hoiyé hoiyó, tuáñra 1 inci meçi no, Cottogram hárái felaiba, zodi ke Mog bagire tuáñrar bukor loót de óile, Mog bagire tuáñra héndilla muhábbot dahá de óile, Mog bagire tuáñra Bangladecór mazé zaiyóre thiañ diyóre tuáñrar Azaziddin Mog bagi ókkole Bangladec zai falon gorí fare de óile, tuáñra Cottogramoré hárái felaiba. Í Ruáingga, í Ruáingga buzíbolla hoóidde. Bangladecót te toóne añárar hotáre hédun maincé nofúne, fúne hát gana maincé. Baade yó añár Ruáingga zati buzíbolla hoóidde. Ehón Mog bagi ókkole Cottogramoré lefelaibólla héndilla uggúa plan lagailé, onorá deikkó, añárar kessú Ruáingga dalal lagaiyé, héndilla Mogor dalal asé, Kukusin hoiyóre zennúa Samma Murungor uggúa dhái asé, ibá yó héçe Bangladecór kúla asé, etará kulahál mili kessú plan gorí gorí fari zennán héndilla Cottogramottú fari leká foijjé, yíanoré tará Mog bagi ókkol loiyóre ekkán dec banabólla surot gorér. Eén óile Ruáingga zatittú cúru gorí Bangladecót tákto don bicí uñciyar ówa foribó. Ar héndilla pablik ókkol tuáñra hókumotoré barbar bisar do. Ekcén luwa foribó. Eke eke bicí Bangladecót ókkol luksan ór, yá Samma ók, yá Musolman ówa no foribó. Insán hoóde insán. Aññí ezzon insán. Aziya arek decór maincé arek decór mazé bom garai gorí, fúçi gorí manúic mori zargói de don, hó. Bangladec debbe hoói no faribán gorí dekké. Yar age Ruáingga mosjid yó héndilla ódde main bom fúçi gorí bicí asé. Bangladecótta Musolman mosjid yó bicí asé. Tarár guli háir mosjid yó bicí asé. Héndilla Samma morodde yó asé, Murung morodde yó asé, bout. Hó, Bangladecótte de fotibad no gorér Bangladecór hókumote. Ekku dine dóngco gorí no fare náki Mog bagi ókkolore? Mog bagi ókkolore dóngco gora forer héen hoilé, muçe Bangladecór mazé ekkán mac golto no do. Bangladecóttun ekkán mac taráre mal háiddo ókkol no beso. Arkan Army automatically hoçi zaiboi. Zennó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé asé, tará Mogor hoilla niyala niyala hái felaibo. Zodi ke tuáñra taráre modot no goródde óile. Acá gorídde aziya añí Bangladecór hókumotor óite, añár Ruáingga zatir óite kessú hotáre buzái faijjí. Hás gorí fura Ruáingga zati dua goríba. Añárar mujahid ókkol zendilla Arkanor zobinor mazé añárar Ruáingga zatilla buli hoi mehénnot gorér, endilla Idor thaim loiyódon añárar báiyain ókkol aijó Arkanor zobinoré eri no de faáror mazé din rait mehénnot gorér. Onorá añára fottí ekzone Allar hañsé dua goijjum. Acá gorídde onoráre eddúr ma buzái faijjí. Aziyar video bi añí eddúrot fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video bire hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.